pa mi honra i mi gloria. Dios bendiciona bo cu bida, cu salud i tur cos bon pa bo mente. Esnan cu lanta bo mente tristo i desconsola. Esnan cu lanta bo di lagrima, lamentando kisas perdida di ser stima, perdida di cualkier cos importante, un relacion. Perde bo matrimonio, whatever bo perde bo meinta. O ki a kibra den bo bida bo meinta, un relacion ku a kibra, un amistad ku a kibra, un finansa ku a kibra. Kiko a kibra bo kurason ta kibra bo meinta. Awe bo bisa bo mi por ke bo pida pidanan i restora bo. Mi por koe bo e hende na wèrk yaki forma bo un biaha mas. Mi ke invitá bo e tur ku sinan kibrá bo e mainta. Kisa morto a separá bo, bo relashon a kibra, bo relashon ku Dios a kibra bo e mainta, kousando tristesa i doló. Un amistat a kibra bo, finansieramente bo ta kibrá, bo ta broke awe mainta. Bo kurason ta kibrá awe mainta pa kualke engaño, desapunto, pa kualke kos, kualke atake dje enemigo, kualke bòm ke rementá awe mainta, kualke tormenta ke bula bo dak, bo ta kibrá, bo kas ta kibrá awe mainta. Ki fita bo mainta ke Señor a bisa, Akaso mi no por forma bo un biaha mas? Akaso mi no por kue loke a sobra di bo i forma bo un biaha mas? Acaso i bo for dje mesun klompi di klei aki, e klei ke frakasá aki, i forma un otro klei nobo pa mi honra i mi gloria manera ami ke? Acaso mi no por hasi mi instrumento pa mi broma kuné? Acaso mi no por hasi bo instrumento ora hende mira bo nan lo bisa e man di Dios ta Dios i solamente Dios? Acaso mi por hasi ku bo meinta? Ku Dios bendishoná bo awe. Ma si bo por identifiká ku e sirkunstansha aki bin awe laga Señor ministrá na bo. Nos ta kai Kolonel kai Wenk numero 30. Habrí pa tur hende un ministerio simplemente ku e man di Dios ta riba e lugá aki mi ke bisa bo i den tur su sirbidónan e presen bo ta drenta bo sa ku e presensha di Dios ta aki di bèrdat. Pasobra nos a konsagrá nos mes kompletamente Señor bisa nos a ta un bon instrumento. Pa apartá nos fe bai riba nos mama pa esaki, Señor. Danki pa hasi diferensha awe mainta, Señor. Dios konsolá, Dios da bo fortalesa awe mainta. I kòrda ku lo fe di loke a sobra aki, bai bèk e mensahenan riba nos página di YouTube, Facebook, wak e mensahenan ei bèk awe mainta. Bo ta sirbi Dios ku bo fortifiká, edifiká riba loke a sobra. Hopi nos ta keda lamentá. Keda konsentrá riba loke a bai, i bo ta perfuri bista loke a sobra. Ta for dje pida pidanan ku Dios bin rekonstruí awe meinta. For dje klei aparentemente frakasá aki, Dios bin rekonstruí awe meinta. Den e nòmber di Hesus awe meinta, mi ke invitá bo tambe pa bo join nos riba e meinta bendishoná aki. Bo sta luchando awe meinta kontra kualke bisio, debilidat, piká, luchando kontra kualkier. Atadura, kosnan, kadenanan. Awe mi ke bisa bo ta sirbi Dios ke bisa bo, Mi sa, mi sa, mi sa komo a wòrdu formá. Mi sa for di ki fibra bo ta traha. Mi sa tur kos ku bo pasa den. Mi sa dikon bo ta hende ku bo ta. Mi a mira bo sufrimentu, mi a mira e negligensha, mi a mira e falta di amor. Mi a mira la bo lanta sin guia, mi a mira tur loke bo a pasa den, mi a mira bo sufri, mi a mira e trauma, mi a mira tur forma di abuso. Pero loke a bisa bo ta for di skuridat, ta for mi mi pa gloria den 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 obra, den e obra terminá mi tin di gloria. Mi tin di gloria den e obra terminá. Danki Señor. Yes, Lord. Dios bendiciona bo, meinta. Kiko bo spera obviamente? Nos a spera bo na kaminda preparando pa un momento di alabansa sumamente poderoso obviamente. Dios bendiciona bo mi ke naba e palabra ku ta bira nos invitashon tambe obviamente. Yes Lord. Danki pa bo presencia obviamente Señor. O lantuena obviamente Señor. Oh, be lifted, Lord. Bo bisa si, Señor. Bo bisa si, Señor. Bo kan bisa si, Señor. My soul Bo bisa sings, bisa si, Señor. Say Atami aki, Señor. Say yes. Mami envia mas di mi, Señor. My Hasi di mi instrumento ku bo ke, oh Señor. say Manda mi, oh Señor. to your Rekonstruí Come mi, on, oh Taylor, just sing it with Dios. me. Hasi di mi e My vas ku bo ke, soul oh Dios. Kue mi pida pidanan, oh Dios. Restourá mi. Pa atraves di mi historia hende por komprobá i sa ku bo tin poder pa transformá bida. Awe mente tema, Señor, ata mi aki. I si no ta ami kompleto, ata mi pida pidanan aki, Señor. Ata loke a sobra di mi ki, o Señor. Ata e ami heridá ki, o Señor, ata mi ki awe When you meinta. call me, Duna un chèns awe meinta, Lord. oh my O Lord, awe meinta ta yama bo. please teach me how Awe to ke mustra bo know su kaminda your i su plannan. ways. Can I take it again? Where you lead me, Awe ke guia bo, Señor, I ata mi will aki. O bisa si follow. awe meinta. When you call me, I will answer. Oh my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes. Awe meinta. Whenever you want. E palabranan aki mi ke enkurashá bo. I e palabra di Señor a yega na Jeremias bisando, Lanta bai kachi alfarero. Awe meinta bisa yena Jeremias yena bo nomber awe meinta tin un hende ku si papia na bo awe meinta. Lanta bai na e kachi alfarero. Bai na e lugar kaminda Dios ta transforma, kaminda Dios ta obra, kaminda Dios ta forma. Kaminda Dios ta traha vasnan pa su uso. Kaminda Dios ta traha instrumentonan pa su gloria. Independiente di bo historia, bo pasado, bai na kas di alfarero, ta bisa, i ayanan lo mi anunsiá mi palabra na bo, i awe lo mi papia na bo den lugá ku awe mainta, i einan lo mi papia na bo. I ora ei mi a ba bai na kas di alfarero, anto hende tin mira Dios su obra, ta hendenan ku ta rospondé na e yamado di Señor. Si bo ke mira obra di Dios awe meinta, bai bin na kas di alfarero. Bo sa sin fe nos por agradá Dios, pero fe ta mas ku fe bo mester tende Señor papia, pero fe ta akshoná ora Dios a revelá. Dios ta revelá, Dios ta invitá, Dios ta papia, anto fe ta ora bo aktua. Ta ora e hòmber ei a bai Siloam. Tur e muher mi ta tòch e zòm su bistí. Ta ora Bartimeo a bula riba lanta bai ka. Esei ta fe awe, mi fe ta un akshon. Ora el a bai na kas dje alfarer, esei ku lo pasa ku bo tambe awe mainta. Nèt Señor tabata hasi un trabou riba e wil. Ok. Ma e popchi ku e alfarero tabata forma ku e klei a frakasá den su man. E popchi a frakasá den su man. Awe meinta ku ken mi ta papia? Un hende ku awe meinta, Señor, bo tambe wak bo bida, wak atras i ta parse ku bo te, bo sa ku Dios a yama bo. Pero bo a pasa tantu kos, bo a frakasá. Ba kibra. Bo matrimonio por a kibra. Bo kurason por ta kibrá awe mainta. Bo yamado ta parse kibrá awe mainta. Bo soñonan ta kibrá awe mainta. Tur loke bo a pensa ta na suela awe mainta. Bo finansa ta kibrá awe mainta. Awe mainta bo relashon ku Dios ta na suela awe mainta. Kiko ta na suela? Ki ta kibrá awe mainta? Kiko ta heridá? Kiko ta sangra awe mainta? Señor a bisa, Un momento. E di, Un momento. Un momento awe mainta. E ta bia na hennan kibrá awe mainta. Hende puntra nos, Señor, mi ta útil den bo man. Señor, mi plannan ta kibrá, mi soñonan ta kibrá, o Dios. Mi mundo a bin abou, Señor. Mi kurason ta kibrá, Señor. Enemigo a hòrta, mata i destruí. Mi ta útil ainda, Señor. Bo kuminsá, Señor, ata mi aki, ata mi aki. I asina Señor Dios a kohe e mes un klei frakasá aki. El a traha un otro pòchi di klei. El a traha un otro vas. El a traha un otro obra di arte. Manera tabata parsé bon den su bista. Su bista ke ben su propósito i su gloria awe mainta. I ora e Señor a puntra awe mainta, Mi no por hasi ku bo yendo bo nòmber awe mainta, manera e alfaero aki a hasi? Di akaso i no por forma bo un biaha mas? Akaso i no por restorá bo un biaha mas? Akaso i no por kambia bo lágrimanan di lamento den lágrimanan di goso? Akaso i mi ku bo historia forma un historia nobo bunita di bo? Awel awel si bo ta kere awel awel Señor tambe bin na kas di alfarero awel mainta. Rosponde na invitashon aki i bo tambe lo mira kon Dios lo tuma bo pida pidanan, bo kurason kibrá, bo historia kibrá, bo reputashon kibrá, sa bo fe kibrá, e tiki ka sobra aki. Abo na werk awe mainta ki bisa bo aini mi por hasi di bo e vas, e pochi, e instrumento pa mi gloria. Nto mi ta gloria den e trabou no termina. P'esei el a bisa e e e malesa aki pa ki homber ke nan se siegu? E di ta pa mi obranan keda manifesta den dje. E grupito chikito ku no por yega awe mi ainda bisa Señor pero t'ami forma mi biama Señor t'ami ta kibra awe mi ainda oh Dios pero mi no por yega pero bo ke nos resa pa bo awe mi ainda pa ora Señor pone man riba e kaha ke ta forma awe mi ainda bo nomber ta den bo kaso ta den oh awe mi ainda yama e numbernan ocho seis ocho. 88 91 Yama rapidamente ocho seis ocho Bisa Tami o Señor Tami o Dios Atami aki o Señor Formami un bia mas Oh hasi di mi instrumento bo ke o Señor Awe meinta mi ke bo bisa si Señor Awe bisa bo bai na kacha bisa bisa si Señor Señor si atami aki Señor. Atami cu e Dios haci bo obra den mi, oh Dios. Do your will in me, Lord. Haci cu mi manera bo ke, oh Dios. Oh yes, God. My soul says yes. Says yes. Say yes, my soul says yes. Say yes to your will. Oh yes, Lord. Where you, Where you lead me, awe ki bisa bo, Señor. I will follow. Awe mijn dice, Señor, lo camino bo guiame mi ta bai. E di bo bai na casa alfarero. I mi ta kontestá bo, mi ta papia ku bo einan. Awe meinta e Cacha Alfarero definitivamente ta akinan na Radio Delta Diferensha Robodial den e sala di formashon. Kaminda Dios bai forma bo un bia mas. Kaminda di bisa bo awor mi ta hasi di bo e instrumento, bo ta komprende dikon mi a yama bo. Siman pasá e e iglesia termina tur hende manda lair bisa Señor papia bo sirbidor ta tende. Yahweh ta bisa bo, e di papia na bo, bisa, Señor, ata mi aki, manda mi, lo mi bai, Señor, I will go. Dios bendiciona bo awe meita. E grupito chikito cu no por yega awe mei, bisa, Señor, ta mi, oh Dios, forma mi bia mas, restaura mi fe, mi confiansa, oh Dios, restaura mi, oh Dios. E number tres bia ocho. Sero un 20 y e number ocho seis ocho 88 91. Pero si plan pa bo tey, prepara pa bo tey. Jesus ta cuminsa. Let me take it again. So be my light. And be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, everybody, everybody. My soul say yes. Awe di bèrdat. E liña pa esnan ku no por yega 8, 6 awe mente Señor. Tur bisa Señor ata mi aki yes Lord. Mi alma ke bisa bo si Señor. Si Señor. Soul says Awe meinta mi ta bisa bai ne yeinalo mi papia nabo. Awe sea un hòmber o muher di fe. No laga nada stroba. E kas di alfarero ku ta abrí pa tur hende, you're more than welcome. says Bini na kas di alfarero awe mente. E ke ministra, e ke papia nabo Come awe on, you know it. mente. Just sing it with me. My soul says yes. Awe bisa mi te forma bo. Mi ta bai hasi di bo e pochi. Mi ta bai hasi di bo e vas. E instrumento. Mi ta mustra ki klase di Dios mi ta. E obra di arte, loke mi ta forma fo'i bo, lo bo ni rekonosé bo mes, mi ruman. Bo ta kla pa hasi algu kompletamente nobo den bo meinta. E otro vershon di bo meinta. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, Please teach me now to know your will. Oh, mi ta alabá, mi ta bendishoná bo nòmber awe mente, Señor. Ruman, si plan bo bo t'ei, nos ta djis reparti aki. Whenever you want. Algu ke invitá bo duna Dios un chèns. Future. Stòp di lamentá i bisa, Señor, ata mi aki. Algu ke bisa bo, mi ke kue loke a sobra einan. Mi te Dios, no lubidá ningun mensahe anterior. Tin wende awe mi bo ta asina kibrá, deskurashá. Bo ta asina na pida, asina na wèrki. So be my Pa Dios a bisa bo, Na mi chèns. Pa for di mesun klei, kibrá, frakasá, heridá, traishoná aki, ku hende kisas a tira afó bisa e no ta útil, please òf kisas bo mes a kibra di paden bai pafó. Awe mi di un chèns pa forma bo un bia mas. Let me take it again. I e palabra di Dios a bai meinta, lo no bolbe wak bashí. Be my guide. E palabra lo no bolbe wak bashí. Si bisa Señor ata mi aki, le papia na bo bai meinta. Le pone man riba bo mi ke bisa bo. Come Le bendishoná bo bai meinta. Le forma bo bai meinta. I mi ta mira dilanti na un hende restourá. says Mi ta mira na un hende ku ta bisa e hende ku mi ta awor. Bo lomo ta bira stret i bisa alabá sea Dios ku a transformá mi awe meinta. my Bisa sí awe meinta, Señor. I si bo mester bisa Señor sí awe meinta, sali bo kas bo bin. Ne meinta buni di adorashon i alabansa. my Un soul dia mas kaya Kolonel Kai Winkel un botrinda bo ta kore for di Josué pa Marinha Kazèr. says Tin ku pa promé bini pa ta kua iglesia bo tabata bai, pero pa hopi tempu ba kibra ruman, ba desanimá. Oh, pa un ratu bo ta un instrumento, pero masha dia bo ta puntra Señor, ki dia awe ke seka bo lágrimanan? Awe ke transformá bo? Awe ke mi sabi te formá bo un bia mas? Kiko a frakasá? Kiko a kibra den bo bida? Duna Dios bo pida pida na awe mei te formá bo un bia mas. Dios bendishoná bo. Nos a warda bo, nos por kuminsá pasa pe sali un djis. Bo tin algun minuut nos pe number tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i e number ocho seis ocho, ochenta ocho nobenta i un. Mi ke invitá bo awe meinta lanta biba bo fe, kere Dios awe meinta. Ora e portanan ya ta habrí, drenta su plenchi ku kantamentu gososo. Bis'é sí Señor awe meinta. Ata mi aki Señor. My soul says Mi ke bisa sí awe meinta Señor. yes. says yes. Bo mester si awe mente, Señor. Say yes. My soul says yes. Says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan. Oh, my Dios bendishoná bo mainta. Di berdat, bisa si, Señor. Awe mainta, Señor, mi ta bai. Hasi bo boluntat den mi, oh Dios. So be Hasi mi instrumento bo ke, oh Dios. M'a tende bo bos yama mi, Señor. Awe mainta tur ta kansá i kargá bin. E ke hasi di bo ke forma bo bia mas. Please lay Kisas kosnan a frakasá, bo ta kibrá den su man awe mainta. Finansieramente kibrá, emoshonalmente kibrá. Bo relashon ta kibrá a sobra alguito asina aki. I bo fe ta kabando, bo tene na un hilu. Pero awe mainta bo di Dios ku bo fortifiká, fortifiká loke sobra. Laga bo Dios edifiká bo di nobo awe mainta, riba e tiki fe ku a sobra. E tiki speransa ku a sobra awe mainta. My Duna bo Dios soul un chèns awe mainta. Pa hasi di bo instrumento pa su honra i su gloria awe mainta. E gran tema bo yamado tabata siman pasá awe mainta. Bo propósito, pakiko Dios a yama bo? Awe ke ta bo, pa ke ta bo su instrumento? E ke pa bo ta su kitara? O e ke pa bo ta awe mainta? Mi sa ke ke ta bo usa bo. Pero Dios ta bo maravioso. Bisa, Señor, ata mi aki. Si bisa, Señor, ata mi aki, restaura mi, forma mi, envia mi, Señor. Lanta bo bini na kas di alfarero awe mainta, Kaya Kolonel, Kaya Winkel number 30. Kore for di Gooseweg pa Maria Kazerne, e bini ministerio kompletamente habrí pa tur hende awe mainta, sin distinguí koló, sin distinguí koló, rasa, religion, just come. Eksperenshia e poder di Dios pa salba i restorá awe mainta. E poder di Dios pa rekonstruí. I nos tin algun minuut mas pa e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Especialmente tur kos ta kuminsá awe mainta. Bin, bin na Casa Alfarero awe mainta. No ka nada stroba bo, niun prehuisio. Duna diablo un chèns ku bo awe mainta. Duna Dios oportunidat. Enemigu bin pa hòrta, mata i destruí. Ma Señor di ama bin pone boso bida i bida abundante. Awe ke kambia bo historia, e ke seka bo lágrimanan, e ke forma bisa, Señor, ata mi aki, hasi bo trabou den mi. Bisa, Sí, Señor, hasi bo boluntat den mi, o Dios. Sí, Señor.